Emwi ne a ta lele imẹ, de te imẹ kpokpo egbe yọ, ẹdẹ nẹ na mẹ sẹtin gha rre ukpo ni ye na. Mẹ gha danmwẹ emwi ne agbọn ta lele imẹ, ugbẹn eso mẹ mwẹ okhuo vbe owa vbe ẹdẹ nẹ na. Mẹ gha danmwẹ emwi ne ọ sẹ tama imẹ wẹ a rhie ikhuo ye owa, enọkpa iran ye ugbẹn eso I mwẹ okhuo vbe owa. A i miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ ọta ni iyeke, a i miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ ọtakhọ, ọtakhọ ẹgbogie. Mostly wa rẹn wẹ a yan agbọn. Ọ wẹ ne ọ yan agbọn danmwẹ ayanmwẹ ne ukioya. You see all these miserants ranting today on social media. Ẹghẹ ya ya tama wa gha Juliet Ituoye Ẹdọkpa yi. Wa gha ghi iran, these are people ne ẹ mwẹ odaro, iran mwẹ iyeke. Wa ghi emwa ni talọ sẹ vbe social media, wa tobọ uwa mu urhukpa ne uwa ghi iran. You see them, they are all cripples. Cripple. They are all cripple. Wẹ a bẹ okpia ne ẹ mwẹ okhuo vbe owa, ọ guan ye ẹmwẹ ọzọdọ hanmwẹ. Wẹ a bẹ okhuo ne ẹ mwẹ ọdọ vbe owa, ọ guan ye ẹzọdọ hanmwẹ. Wẹ a bẹ okpia ne ẹ mwẹ moto, iran guan kan mwẹ emwi sunu da emwa ni mwẹ moto. Wẹ a bẹ okpia ne ẹ mwẹ ebe, ọ guan kan mwẹ emwi ne ọ sunu da mwẹ document. And you have all this stress behind you. You have not struggled to solve your own problem. You are talking about other people issues. So, ibude na ma khian do a rrie ne uwa, because vbene imẹ ya gha miẹn ya wẹ fe, I keep on seeing people weeping. I keep on seeing people are not living their life to fullness the way they plan their life just because of these miserable people. Set of idiots. No. Esther si wan ba ne ọ kha wẹ, ọ wẹ irẹn sẹtin rhunmwuda eghian ne irẹn mu Ẹsosa lẹ ẹre. Why are you listening to what people are saying on social media, then you forget how you are supposed to live your life? Vbene uwẹ na rẹn wẹ agbọn na, ẹ i mwẹ eva ọkpa nọ, ọ gha sẹtin vbe akhuẹ, ọ fo nẹ. Fuck these people up on social media. If they intimidate you on your live video, intimidate them back. A ghi rre social media nọ, ọ ye social media intimidate mẹ na ambassador vbe ẹdẹ nẹ na, ne ọ khian ọmwẹmwẹ, ọ sunu uwa. Ọ sunu uwu nọ khin. Dẹghe na na rinmwian imẹ lahọ wo wo, uyi wẹ kpọlọ gbe, uyi wẹ kpọlọ gbe, avbe ibiẹka na, ọmwẹmwẹ iran khian na, ẹmwẹ future. Iran mwẹmwẹ a. Mẹ ne ọmọ na wa biẹ vbe ogbe. Etẹda na biẹ mwẹ, etẹda ovbi ogbe khin. Etẹda na biẹ mwẹ, ẹdẹ na biẹ ima, ovẹn gha tua, amẹ ma rrọọ. So our body dey hot. But I don say life eso nẹ wẹ uyi ni ọ gu ima nẹ. People don dey look at, they don dey look us say, emwa na khin, eni na, a ghi ye eni na lodẹ. But all this set of nuisance, they also know wẹ okay, rhunmwuda eni na ghi ye eni na lodẹ, but gia ya destroy nian. Ẹ o, Osanobua kue wa sẹtin, ekọkpa ni ẹ wa khian gha ye. Ekọkpa ni ẹ wa khian gha ye. Etaya ne ọ rre iyeke, ẹ mwẹ ẹghẹ ọkpa ne ọ khian ya vba ne ọ rre odaro. At all, at all. It's an advice. But whoever that think wẹ ambassador gu irẹn guan, fuck you, motherfucker. Emwa ne uwa sẹtin ye social media intimidate, ẹ wa sẹtin ya intimidate. Ẹ social media ni ima na na number one to five, ni ima na gbe 6 years vbe uwẹ, 6 years plus. Then ibiẹka ni la social media ne ọ ma gbe 1 year, gbe 2 year, rhunmwuda igho, igho a miẹn, wa pay, wa miẹn 1000 euro vbe uki, wa ma ghi ya rẹn ne ọ sẹ owa, wa ma ya rẹn khan ẹmwẹ ọba. Emwa ẹrrọọ ne uwa ghi gu guan, but wa na mianmian wẹ kobọ kobọ ne ọvbokhan mu gbe okuta, ẹghẹ gha sẹ, uhunmwu ọ khian muẹn yan. Ne uwa gu guan vbe ẹdẹ nẹ na, ne uwa rhovbiẹ vbe ẹdẹ nẹ na, ne ọ ma he nọ wa, ọ nọ wa 10 years coming. Ọ nọ wa 10 years coming. Vbene imẹ ye, ne ọ ru imẹ ne emwi ka bọ di mẹ, I ma he nọ ẹvbo na, ya nọ any day, anytime. Yes. Ne emwi ne ọ ru mwẹ ma vbe da mwẹ, I mwẹ problem vbọ, but ne emwi ne ọ ru mwẹ da mwẹ, ẹghẹ gha sẹ ya gualọ ye nọ rẹn. Yes. So it's an advice to you people watching. Wa ru emwi ne ọ yọ uwa, wa ru emwi ne ọ please uwa, wa ghẹ ghi gha gbọn ya yin life uwa. A celebrate vbe ẹrinmwi, agbọn na na ye na na celebrate. U gha ghẹ ghi iran ye social media intimidate wẹ, do the same thing, do tie ogun vbene ọ khin, ọ tie ne u tie nẹ werriegbe. Nobody is a king here. Wẹ a vbe u ma ho na tie ogun nuẹn, gbe owẹ ye egbe, ẹ ru emwi ne a do ya tie ogun nuẹn. Respect yourself. But when you respect yourself, u ma yin uyinmwẹ dan, and people still try to use social media to intimidate you. Just vbene isekhi mẹ ye na, avbe ibiẹka na ni ma rẹn ne egbe ni ho hua. Ne I ma ke ne iran rhie, iran ma ke ne iran ke dee. Iran zua, iran ghọghọ yọ. Avbe ozimwẹ ne ọ wẹ iran ru ẹbu uhunmwu ne ọmwa. Avbe ne ẹmwẹ owẹ ne ọ ya dibata vbe ẹki. Mẹ vbene imẹ ghi ye na, wa fi uwa sẹtin ye social media intimidate mẹ. Ọ wa do ye social media iwinna ne imẹ ghi mu ye otọ, ne imẹ ya rhie iyobọ nẹ do. Wa do ye social media ru ẹre na miẹn wẹ iwin ẹki ni ghi do, uwa mina. Uwa mina. Sokpan si ma si uwa ghi eke vbene ọ si uwa ghi eke na. So I want to let you people know today wẹ wa watch iyeke uwa, wa watch odaro uwa. Emwi ne ọ sunu vbe social media ne ọ wa rre otọ na, ni bun ye dede sunu. Ẹ new thing. It's not for you to tackle yourself. Khuẹ khu ẹse. Khuẹ khu ẹse, ẹrọ vbe ẹhẹn ke ne iyuẹ ye ya gie ne ọ bi iyuẹ ma ọ khian ruẹ, ẹgbẹ vbe ọ khian ruẹ, ovbi iyuẹ ruẹ, ovbi erha ruẹ, e cousin ruẹ, ọ ma vbe sẹtin ruẹ. Ẹdẹ wẹ asua a sua egilẹ, ẹ ye ebe gue, ọ siẹ ne Osanobua na zọ vẹ ye egbe vbe yan na na. Ne ima hia miẹn eke na gha ru ẹwaẹn. Ne ima hia miẹn eke na, ne ima, isan owa ima, ne ima khuiẹ ẹse. Ne ima ghẹ gie ne Ẹdo tie erhan ẹmwẹ ọvun iran mwẹ la ọ. Erhan gha bun ta iran mwẹ ẹtin fua. Owa ma gbe ọmwa ọghe sẹtin. Owa khian ọmwa ne ọ re gbe evba agbọn, ẹ new thing. But I say in this program, kọtiẹn kọtiẹn, ovbi iye ke ovbi iye ne ọ rhie imẹ orhu, e cousin ke cousin ne ọ rhie imẹ ẹgbẹ, ovbi erha ke ovbi erha ne ọ rhie imẹ orhu. Ọ wẹ ne irẹn khian ẹmwẹ ne ọ re gbe, ne ọ khin a ya ẹre na khu khian gbe vbe eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Rhunmwuda agbọn mwẹ rre, I ma rhie agbọn ọmwa. Mẹ khian ọmwa ne ọmwa gbe. Mẹ mwẹ ovbi iye ọkpa ne imẹ a ya khian ne ọmwa gbe, mwẹ ovbi erha ọkpa ne a khian ne ọmwa gbe. I mwẹ cousin mwẹ ọkpa ne a gbe ọvọ ẹsẹ vberriọ ne I ya khian ne ọmwa gbe. The sky is very wide for all eagle to fly. The sky is very wide for all eagle to fly. U ma sẹtin ye obọ ru, ọfo ne uwa na gbe ọvo ne uwa na ya khian ẹgbẹ ruẹ ne emwa vbo ẹrẹ vbo re. Mẹ ta vbe social media wẹ, ẹfo obọ ọmwa, ọ ma na ya hio. Ẹfo obọ ọmwa vbe agbọn na, ọ ma na ya hio. Obọ ọmwa gha ru ẹse ne ọmwa, ẹ dede obọ ọmwa kan vbe agbọn. Yeah, Don Swagger, I greet you. Osunde James, I greet you. Bros, I get. Osunde James, what was that comment? Vivi Love, I greet you. Ẹfo obọ ọmwa, a ya hio vbe agbọn ẹfo obọ ọmwa. Obọ ọmwa gha ru ẹse ne ọmwa, ẹgbẹ ọmwa kan. And avbe iran na nọ ye social media, iye Emily Reyes, thank you very much for the support. Thank you, thank you. God bless you, mama. God bless you. Iran na nọ ye social media intimidate ọmwa vbe ẹdẹnẹrẹ na. Wa ghẹ blame iran vbe egbe, wa ma he secret iran siẹ. It's because of the money they are receiving. Yes, it's true. They pay on social media. They are paying. I can't deny that. Ẹmwata nọ. Wa ni ghi ma na, imẹ ka abọ do vọ ọre ma wẹ iran wa sa. Vbene u ya ru saga, vbene u ya tie ẹbọ ne erha tie ne iyuẹ, ne iran na tie ne erha tie ne iye, ne iran ma ghi iran fu edẹ, iran ma ghi iran emọ, iran ma ghi iran iye, iran ma ghi iran erha, because of money. Erha igho wẹ a ya kpọlọ vbe uki. Ọ zẹ ne a na miẹn wẹ ne iran na ghi lele ne iran tie ẹbọ na. Because igho ni, ọ zian. Imagine ọmwa ne ẹ ye ugbo, ne ẹ ye ugbo, ẹ ye ogo. Ọ sẹtin a miẹn 1005 vbe uki. Vbọzẹ khian na tie ẹbọ ni, tie ẹbọ na fu edẹ? Vbọzẹ ne khian na tie ẹbọ ne ọ khan ẹmwẹ ọba? Vbọzẹ ne khian na rhie ukpọ ẹre ye emwi ne a ma tie ẹre yi? Vbọzẹ ne khian na kha wẹ irẹn ọ guan sẹ? Because ọ must to miẹn emwi ta, ọ must to gualọ emwi ta. Ọ must to kha wẹ I'm the best. Ọ must to ru video every day. Is the fact. I can't be here to tell you wẹ iran asa, they are really paying. But to all these people that they really, iran mudia wẹ e saga na ma ya live. But wẹ ne iran ghẹ mianmian wẹ ota ẹkhọ le. A dignity men ni ma mwẹ vbe Ẹdo, avbe emwa in the next 10 years, 15 years, Ne ẹguae ba khian tie, ne a khian zẹ hia gie, ne ọ khian vbe a rre ẹguae, ne iran ho ne iran ya sẹ ne ise khian na, they will all come to pay for it. Except iran lẹ ẹvbo ebo we wa. Says Ambassador Ajebo a gha miẹn ya ru ẹfe. Except ẹvbo ebo ẹ iran la we wa. Ẹdo wo, oha ẹguoghian ọba. Oha ẹguoghian ọba gha wa, except ẹvbo ebo iran la we wa. Ẹghẹ gha sẹ, individual will start paying for his or her crime. Everybody will hold his or her cross. Yes. Because wa gha ghe ẹguae vbe ẹdẹnẹrẹ na, ekhan vbe evbavba ni bun, iran vbe khian ni wan nẹ, Osa ne ọ gie ya tọ sẹ. But ekhan vbe gha vbe kpa, at least, eni ekhan vbe rre. Avbe elder statesmen na, I ma ho ni sunu ye ne iran, in the next 10, 15 years, emwa na i vbe sẹtin vbe kha wẹ, wa vbe a dee, kemwikemwi ne uwa ru vbe ẹghẹ ne ọ gberra, a ya bu uwa bẹ, vbene a khian kpe uwa obọ la ẹguae na, a ma ho na ghi miẹn emwi ne ọ ma gba dẹ vbe obọ uwa. Yes, nobody is perfect. Nobody is perfect. A i miẹn ọmwa rhọkpa ne ọ ma ka wa be emwi kudẹ. A i khian do ka wẹ rhunmwuda wẹ rẹn ọ ka wẹ ọnọna vbe 10 years ago, ne ẹghẹ sẹ nẹ a do bẹghe ukpẹ ẹre ne a ghẹ tie vbe ẹguae. Ẹghẹ wa sẹ ne evbavba wa vbe ho na gie na tie, gie na tie, a khama wẹ gie na su ẹgbe. Ne ọ vbe tobọ ẹre vbe khian la wẹ ẹguae wẹ rẹn khian ya gie evbavba, ọ tobọ ẹre vbe khian la evbavba, I ho ni ga, I ho ni iran owuẹ, I ho ni iran ọse ruẹ, I ho ni iran ọviẹn ruẹ. Then a interview ẹre, a gha ghẹ ẹghẹ obọ ẹre ma wan vbe ẹghẹ owiẹ, a wọn nẹ. Ehia rrọọ. But these are all the dignity people na ye social media ke ẹvbo ebo rhia vbe ẹdẹnẹrẹ na. Ne uwa i rhia vbe ẹvbo ebo, ọ ma he sẹ, wa gha rhia vbe ẹvbo ebo, wa rhia vbe Africa. Wa rhia vbe ẹvbo ebo, wa rhia vbe Africa. Ne ọ ya di mẹ, a i mobọ miẹn uwa vbe street. De ta miẹn uwa ẹko ete ne erriọ mẹ. At least a degbe ya, degbe ya, olakpa i tuorre, a do họn ọmwa ne ọ mwẹ level. Olakpa i tuorre, a do họn ọmwa ne a kha wẹ ne ọ ya vbiẹ owa, ọmwa ne a gha zẹ odẹ te ọ rhie ẹka rrọọ o, ọ rhie eghan, a do ẹghẹ ne a bẹghe the difference. But nevertheless, igho na ne uwa khuan na, wa wa vbe ya bọ owa ye owa. Ẹghẹ gha sẹ, wa vbe a rrie owa, wa vbe a vbiẹ owa ni. Yes, ne uwa ghi ru khọ, iran gbe petition, iran gbẹn yan wa gie uwa vbe ẹghẹ gha sẹ. Ẹ ọghe uwo, ẹ ọghe emianmwẹ, e law wa vbe nọ. Emwi hia ne uwa ye unu uwa ta na, ta ye da dọghẹ gbe ne da dọghẹ ma ru na, ẹghẹ gha sẹ, wa gha sẹ ya ọkpọkpa. Yes. Yes, cost money. Yeah, but they don't know that they are receiving cost money. They don't know. That is why if you are telling them to stop, they don't stop. Mẹ ne ọ rre social media na, wa bẹghe vbene ibiẹka na ho na mu ise khin mẹ gbe otọ ẹre. Wa ni wa do vba mẹ. Ọdiọn i ru uwa. Ọdiọn i ru uwa. Ukhuegbe i ru uwa. A ka la ẹvbo ebo i ru uwa. A ka biẹ i ru uwa. A ka ya anything or anything. Wa na ne ọ fi unu gie ise khin mẹ na. Wa na ne eva na, ne eha na. Anything ne I ya ru uwa, ẹre rhọkpa. Anything. Vbene I mwẹ ni vbe ẹvbo ebo, erriọ I gha mwẹ ni vbe Africa. Ẹ te mẹ te kene store imẹ ye na wẹ, mẹ ọ gha re CEO ọghe Choice Barbers vbe Adekuse vbe Teachers House. Udiẹn erha na ma rẹn. But wa na wa gie egbe uwa ni ma rẹn eke ne uwa ye vbe owa, ẹ wa miẹn do uwa. A rẹn eke ne erha uwa bọ uwa yi, a rẹn eke ne ọtiẹn uwa rhọkpa ye. Ẹdẹ te a rẹn eke ne ọtiẹn uwa ye, wa ne ọ zuọ ye ozuọ rre na, at least a rhie petition, a rhie gie uwa. Wa ma na rre khama uwa, de next 10 years wa ya rre, wa do answer ẹre. But vbene ima na ye na na, ima mwa da, ehia nọ. So ne ima na mwa da ni na, emwa ni vbe gbe ọvi ima, evba ne iran na do gha ta, I họn ẹn, I wa họn ẹn, ma vbe ọgba ye school, oyi nọ, erepa nọ, ọ hua mwẹ rẹ. Yes, because I mwa da, a hẹn mwẹ. So a jealousness ni, a must miẹn ne ọ do die against mwẹ wẹ, okpia na ne ọ wa ya mose na, rẹn ma ho ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ okpia na ne a ya tie ẹdẹ ọmọ na, rẹn ma ho ẹmwẹ, ọnii rrọọ. But de te a ma hẹn mwẹ ban wo, nobody can come and talk to me. So wa na hẹn, wa ne iran gu guan na, ẹ i te uwa free, wa ma free, just like a lock life ne uwa live emwa na na, ẹ i uwa vbe live vbe Africa, a ma họn uwa. I have started calling Ajebo vbe ima travel 30 something years ago. Erha mwẹ ma fe ye obọ mu isoso, sokpan ọkpa nọ, erha mwẹ wa bọ owa vbe Ẹdo ni. Ọ wa vbe be eight rooms, almost, almost, but ọ wa bọ owa. Ajebo ni, a tie mẹ nẹ ke la ẹvbo ebo. Ẹ kere imẹ na yan agbọn, ẹ i mẹ ta na. Wẹ mẹ ọ ka yan barber salon nọ rre, ne ọ gha rre Teachers House Adekuse. A rent video cassette vbọ, a mwẹ snooker board, a rent generator ne musician. De emwi ọvbehe ne ivbi aro ba ẹre, a gbe eto ba ẹre, emwi enẹ. Vbene I park imoto ye owa na, I park imoto ye compound mwẹ 30, 20 something years ago. Ẹ ghi nọ na, or 25 years, 27 years ago. Udi erha na ma rẹn. So vbene I ma rhie egbe la ẹvbo Ẹdo, ẹvbo hia rẹn mwẹ do la ẹvbo ebo, eghian must a rrọọ. So vbene a rẹn mwẹ ni ta miẹn ọse mwẹ ne ọ tie ne obọ ma sẹ ne imoto ẹre la reverse ne ọ rre Italy, ne ọ rre Germany, ne ọ rre Spain, ne ọ rre England, ne ọ rre Canada. Ne ọ bẹghe gha jẹ ẹbọ ọtiti, vbọzẹ ne khian na tie do kha wẹ, my brother, mu speaker rẹ zẹ yọ igho okhuo wa re, central wa nọ. Ija, mẹ gha dobọ rhie igho okhuo mẹ, rhie igho ọvbokhan, rhie ọghe girlfriend wẹ a. Vbene ima ghi titi sẹ na now, if a na rẹn wẹ ima mwẹ skeleton vbe cupboard, a rẹn wẹ ikhuo vbe ladian nẹ wẹ oko, okpia ni ne ọ wa guan ni, ghe igho ni mu nẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ ma mu mẹ werriegbe. The door is open, let any woman come out. But not you calling, try to condemn out of jealousness. Ẹdẹ a gbe struggle ye uma mwa agbọn mwẹ. Ẹdẹ a gbe struggle ye uma mwa agbọn mwẹ. I rre social media ni tie agberra gbe iye ne ọmwa ni ya live. Ni ya live how? Ẹ i winna mwẹ, I wa struggle ye ẹdẹ agbọn mwẹ. I struggle ye ẹdẹ agbọn mwẹ till up to date today. Wa gha ghe ighẹ ọmwa sẹ uwa, ọmwa yin usi sẹ uwa, wa ma miẹn emwi ru, wa plan with emwa ne emwa do a call. And you guys forgot wẹ wa mwẹ ọghe egbe uwa vbe owa. Wa mwẹ problem uwa ne uwa solve. De ne ọ fo na vbe uwu uwa, de ne ọ miẹn ne egbe ẹre nẹ vbe uwu uwa. Ya ghe record uwa, record uwa khian na. A wẹ ne imẹ rre so vbe nene uwu record iran gha ta ẹmwẹ mwẹ vbe ẹghẹ nii. I pray ne record ni ne ọ sẹ mwẹ obọ, ọ gha sẹ mwẹ obọ, ya rre do kpẹ ma agbọn. A wẹ record rrọọ vbene eso ya rinmwian okhuo khian rẹ. Emwi ne imẹ mwẹ ne uwa mwẹ, ọ wa si uwa vo, wa ma ya serious, wa gualọ ẹe. Wa gha miẹn imẹ miẹn okhuo ne imẹ susẹ gualọ ẹe ne ọ sẹ ne ọ do khian ọvbokhan mwẹ, wa wu, wa fian wu yọ, wa mu obọ miẹn owẹ ya fian wu. Uwa miẹn obọ miẹn owẹ ya fian wu. Uwa miẹn obọ miẹn owẹ ya fian wu. Emwi yọ ọmwa, a zẹ vbe agbọn. Emwi ne ọ dọ ọmwa, a yin osa ẹre ne a mwẹ. Wa wẹ hẹ o, uwa do mu egbe otọ, uwa condemn ẹre, ne uwa ke mu egbe uwa gbe otọ na, e document mwẹ ma la hin mwẹ kpo rre. Wa ne ọ kha gha miẹn ya ru ẹfe wa mwẹ rre, e document mwẹ ye gue mwẹ. And let me tell us today, I tobọ mwẹ ye unu mwẹ tae. Vbene imẹ ye, eki imẹ ma wu, mẹ i gan gu uwa ne eki iran wu, ne eki iran wulo. Vbene imẹ ye na, vbene imẹ ye na, okhuo ne ọ rre owa ọdọ ke owa ọdọ, ọ na ke owa ẹre kpa, ọ na make up, ọ paint aro, ọ rhie isan imọto, ọ ye pant, ọ khuo, ọ ru emwi hia. Ọ na bu mwẹ a die kẹ ni wiẹ, e choice mwẹ ghi nọ. E choice mwẹ ẹ i ghi nọ. I'm a man. Ọ gha ghi sunu okhuo ni vbe wa ya nọ ta vbe odọ, ye ẹgbẹe iran, ọ ma kan mwẹ. E choice mwẹ ghi nọ. Isole, u na okpia ne ekia wu vbene uwa ye na, ọ do a ghẹ ni do a ghẹ emwi rhọkpa, no. Ẹo, okhuo na do khuẹ, ọ do la bedroom ya khuẹ, ọ ye pant, ọ make up, ọ mu glass ya ro, ọ gbe ẹgogo, ọ ye ukpọn ne ọ mose fo, ọ rra unu, ọ rhie isan imọto, ọ la train, ọ travel, ọ do bu ruẹ a die owa. Wa sun wu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Ẹghẹ ne ọ kere ne uwa ya zẹ ne egbe uwa, vbene uwa miẹn igho na ne iran si igho rẹrẹ ne uwa vbe YouTube. Ukpo uwa nọ na, ne ẹmwẹ ebe ne uwa gualọ ebe. Ukpo uwa nọ, wa ru ọnii. Eso, wa ya bọ owa ye owa, owa ne uwa khian sẹtin la the next 15 years. Ebe ọre ẹvbo ebo, ebe ọre ẹvbo ebo. Wa koko igho na, ne uwa ya ru ebe. And the plan uwa na, vbene uwa joja na vbe emwa ne ọ sẹ uwa na, ẹghẹ isẹ wa do ladian. Please, people I forget, I've offended, please forgive me. Wa ghẹ gu wa ye okọ mwẹ bọ mwẹ. Ọnii plan uwa. Ẹghẹ gha sẹ, someone has to use as an example. Because ma miẹn ọnrẹn buan nẹ, wẹ gha sunu nẹ, wa gha gbe ne ọ rhie eka, gbe ne ọ rhie udo nẹ, ẹghẹ gha sẹ, ẹko gha vu uwa nẹ, wa ya bọ mwẹ any person wa offend, wa ya bọ mwẹ, wa forgive mwẹ, ẹ o. Uwa must asa ye ẹki ne uwa do. Vbene imẹ ye na, a rinmwian mwẹ. And emwa a gie uwa ya rinmwian mwẹ, a gie uwa Ajebọ, a miẹn ya ro baba. Wa na ye egbe ruẹ fun otọ na, vbe ọmwẹmwẹ na hẹ na. That is how they describe you guys. To who it may concern, fuck you, motherfucker. I ma ọni sunu ye eni ọmwa na vbe do wẹ, I do ru ẹmwẹ. Bẹ wa gha rere vbe, wa vbe gheghe vbe zuan rre, wa dee. Erriọ a ya tama mwẹ wẹ, wa na ye egbe ruẹ fun otọ ne avbe ibiẹka na hẹ. Ne I ma rẹn eke ne iran rrie, ne I ma rẹn eke ne iran ke dia. Avbe ebe ne ọ rre uhunmwu ẹzẹ na nẹ, ho mu yo mu rre. Ajebọ la ẹre ghi iran yo fi igbọnsin ne ọ wu. Bẹ wa ma rẹn wẹ igho ne iran na miẹn, ẹ ọ ye iran ru emwi ne iran ru. Iran hẹ wẹ vbọ. Can you sit down, somebody will be just be tarnishing your image every day, ọ wa rhovbiẹ, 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 rhovbiẹ ẹdẹdẹgbe a? De wẹ do wẹ Ajebọ ghẹ guan lahọ ukpọlọ gbe sẹ iran. Yes, ẹmwata nọ. But ọ kẹ ne Ajebọ vbe guan ukpa. You cannot sit down there seeing them intimidating you, insulting you every blessed day. Uki agba, ọ miẹn thousands of euro. Because iran mwẹ ebe, and iran do gha miẹn igho vbe iran rhovbiẹ ọmwa, so vbe iran khian gu stop. Ọ siẹ ne iran na rẹn ọmwa ne iran rhovbiẹ, ne iran na rẹn te rhovbiẹ afuẹdẹ, ne iran na rẹn te rhovbiẹ secretary ọmọ ne ọba, ne iran na rẹn te rhovbiẹ avbe dignity men. Because iran mwẹ emwi ọvbehe ne iran khian sẹtin ru ba ẹre. Uki agba te iran pay igho owa, iran rri evbare, that is how they are living. Ne monetize nẹ nọ rrọọ o, ẹ i hia monetize. You understand? Okay. Okay. Ubẹghe, a wẹ so confirm now, a wẹ so mwẹ, eso mwẹ HIV now. Okay, confirm now. We are just hearing that now. A wẹ so mwẹ HIV now. Eya will come out. Mẹ ọ ta ye otọ vbe ẹghẹ nẹdẹ na wẹ, a i ye ukpokpo ne ọ rre ọmwa egbe, ne a ya lọghọ ọmwa vbe, u gha rẹn mwẹ any problem, gbe ne egbe ye egbe rinmwian Osanobua. Ke ukpokpo ke ukpokpo ni Osanobua ọ te ye vbe mu ẹyuẹn egbe rre. Ọ ghe rhunmwuda ne uwẹ wu wẹ mwẹ problem ọkpa nẹ vbe egbe, emianmwẹ ọkpa vbe egbe, then you want to destroy home and away. Emianmwẹ ni will remain in you, and emianmwẹ ni ọ gbuẹ ẹghẹ ne Osa khare. Yes, because ọ ma si ẹre ye uwẹ egbe. A ma wa do yọ wẹ yọ ọmwa egbe. Yeah, now we are just getting information na wẹ, a wẹ so mwẹ HIV now. Iran ye unu iran tama ọmwa iran mwẹ HIV. Ẹmwẹ ne imẹ ta, ẹ de fua. Wẹ ne ovbi ọkhan kherhe wẹ. Wẹ, iran ni bọ ruẹ ye igbinna ni, ni bọ ruẹ ye igbinna, iran ma bọ ruẹ wẹ ne u ya gualọ okhuo rhie ye owa. Iran ma khama ruẹ wẹ ne u ya gualọ ebe. Iran ma khama ruẹ wẹ a gha rhie ẹvbo ebo ta mwẹ emwi hia ke a tie egbe okpia. Ma degbe rre, we will come to give all this information. We will let the difference, people see the difference. I wa ma gbe evba leghe. I hear people saying, Enogie, Enogie ma bọ owa, Enogie ma bọ owa. Wa ne ọ ta Enogie ma bọ owa, uwa sunu uwa. Ẹghẹ owa vbe lọ ọmwa. Wa na mianmian wẹ Enogie is living in Western world. Ẹ, ọ ma ya base vbe Nigeria ma wẹ ọ ma miẹn owa la. Wa mwẹ wọn, uwa sunu wu. Uhunmwu ne erha nọ la yin vbọ. If you are there say Enogie ma bọ owa, Enogie ma bọ owa, Enogie ma bọ owa, Enogie is living in Western world. Enogie rre Nigeria. De te ọ rrie Nigeria na, wẹ iran ya base, ọ ma na miẹn owa stay ye, evba mẹ fi wo gie yi. Ẹrerre uwa na gba. I ma sẹ rre ẹvbo ebo ne iran mwẹ igho gbẹn, sẹ iran ma ọnii iran mwẹ owa vbe Ẹdo. Ẹ i crime, ẹ i force, ọnii na ya gie ọmwa. De te uwa khama imẹ wẹ Enogie mwẹ owa vbe Germany, mwẹ owa vbe Europe, ighẹ street ọ vbiẹ wa, mẹ tobọ mwẹ wa Enogie, wa. Wẹ ne ọ gbe fi owẹ hin otọ rre vbe yan na, so street wẹ vbiẹ vbe ẹvbo ebo. Una no dey see Enogie, Enogie, Enogie house, una no dey see Enogie living. Una live here, una go dey talk for Africa. Ọ ma na ghi bọ owa ni ye crime nọ a? Ọmwa ne ọ ma bọ owa ni ye, ẹ mu ye rent a? Ẹ i ma ya ho ne iran mwẹ owa vbe Africa, for example. Emwa ni bun rrọọ, Ọ fi wẹ okay, ẹghẹ gha sẹ nẹ, irẹn vbe a mwẹ owa, ẹghẹ ma he sẹ, irẹn ma need ne iran mwẹ owa. Adeghẹ ọmwa ma bu owa ni ye, ne a ye osisi vbe gbe ua nua. So far iye ma i vbe street. Ọmwa ne ọ ma bu owa ni ye, ọ mu rent ni ye. Ọ wẹ ọmwa ne ẹ i mwẹ owa, isan owa hia, ọ ghẹ ẹre nọ. Vbọzẹ I khuẹnmwẹ, ọnii ma ka na ye na. If you are to, wẹ ẹzọ na rrọọ, vbene a gu ni wẹ avbe household enemy, a gu iran gu wẹ okay, eni iran ru na, ọ ma ke ne iran ya khian egbe, both side nọ, agbọn ya nọ ke imẹ. I will not be happy ni do họn wẹ ọtẹn mwẹ do khian mwẹ ladian, ẹgbẹ mwẹ do khian mwẹ ladian, ovbi erha mwẹ khian mwẹ ladian, ovbi iye mwẹ khian mwẹ ladian, cousin mwẹ khian mwẹ ladian. I gha họn, I na họn ewọ nọkhua nọ. Ewọ nọkhua. I na họn ewọ nọkhua nọ. In anywhere. So if it is that we are deliberating on, very clear. Vbọ I ka wa vbe uwẹ na do ya gie Enogie, Enogie ma bọ owa, Enogie ma bọ owa, Enogie you no get house. Wa ne ọ wẹ Enogie mwẹ owa, wa mu owa uwa ye social media na bẹghe ẹre. Just like idiot ni nẹdẹrriọ ne ọ ma ma, ne ọ rre Germany mwa, na wẹ ọ mu owa ọvbokhan imẹ ladian. Wẹ mu owa ọvbokhan imẹ ladian, owa ne ọvbokhan imẹ ghi bọ 17 years ago. Ọvbokhan mwẹ ghi be two flat ni 17 years ago. Uwẹ i rre Ẹdo, uwẹ i ye pant. Okay, now, wẹ ne ọ mu ọghe ọmwa ladian, ọghe uwẹ vbo? Where is your home? Wa khama ẹn ne ọ mu ọghẹe ladian, ne irẹn mu ọghe irẹn ladian. Avbe iran ne ọ miẹn ne iran, miẹn ne iran. U ma wu a mu owa mwẹ ladian. U ya mu ọghe miẹn ya wẹ fe ladian, u ma wu eban ẹmwẹ parapet yọ ọghomwẹ. Ẹdẹrriọ na, a wu vbe kha wu ikpoba hi vbe vbiẹ. It's my choice, it's my life. Wẹ ye Nigeria, wẹ miẹn ebe ne uwẹ ye owa. So that let's get the difference. Not that you listen to people calling. Ẹmwẹ owa, ikpoba hi ọ vbiẹ, Ring Road ọ vbiẹ, ẹmwẹ nọkpa, wẹ de ticket wẹ ye owa. Wẹ de ticket u ye owa. Ne u ya ghẹ de vbene a tie baba, erriọ a tie iye. Wẹ gha sẹ Nigeria, wẹ na te iran lu 20,000 every day, u na te lu ẹre one month. A ma wẹ te u gha do mudia, u gha lu 50 or 60,000 every blessed day. Then we would call you a man. Not that you be there cripple, you talk. Wẹ ọkpa, unu wẹ kan na, unu wẹ kan na, unu wẹ kan na. Wẹ ne ọ guan na, ẹ ru obọ, ẹ ru owẹ. Wẹ ọ ghi kẹkẹ sẹ, wẹ story ẹ ghi worst sẹ. Wẹ story ẹ ghi worst sẹ, because if you call yourself a man, let's see you that you are a man. Demonstrate what you use or what you have that you are using calling yourself a man. Vbene imẹ ye na, ne I ye obọ gbe wẹ okpia khin okpia. I have everything that a man have in this whole wide world. Everything. Yes, okpia khin, I ye obọ gbe wẹ. I mwẹ ọmọ, I mwẹ ọmọ okpia, I mwẹ ọmọ okhuo, I mwẹ amwẹ. Not I mwẹ amwẹ, I mu igho ye okhuo uhunmwu. I ma wẹ brother sit down marry for Africa o. I bought a ticket with my wife, with a daughter, we travel to Africa. I na ru traditional marriage. I rre mwẹ mwẹ ebe, ọvbokhan mwẹ mwẹ ebe, ivbi mwẹ dia citizen. Imoto rre my compound. Ọ ye rrọọ na ya kha wa ẹmwẹ okpia. Ọvbokhan mwẹ mwẹ owa, mẹ mwẹ owa. Not only that, I also have children. Ne imẹ i kha wẹ, I ho ne agbọn deba mwẹ na tẹn mu. U bẹghe ne I na ya ni ka na that makes me a man. Let us see you guys home. Wa na ni talọ ọghẹrẹ na, wa gia bẹghe ọghe uwa vbe yan na. Wa de ticket ne uwa ye owa. If I no visit Africa ne I ya la ẹvbo ebo, it's more than 15 times, 16. De I na mianmian ne I ye Africa ne I ya la ẹvbo ebo. Ne I ya la ẹvbo ebo. So no just sit down there, make you dey think say na you be Odunga. Dey condemn people, dey talk nonsense. And you wey dey talk nonsense, you no get shit for nyash. Nothing dey your nyash. Your story wọwọ. Wa gha ru ne wa lẹ ya tie ikhuo vbe iyeke, wa ya lẹ rinmwian ikhuo vbe iyeke. Orhiọn mwẹ, ihu ẹmwẹ wẹ, outside wa wi igbiagia. And igbiagia ni wa ẹmwẹ vbe owa, ọ du uwa, ọ hu ni, ọ ye uwa do a tie ẹbọ ne avbe ikhuo ẹrrẹ. Odin, I greet you. Ohu ni, ọ ye uwa do a tie ẹbọ ne avbe ikhuo ẹrrẹ. A na họn wẹ correction must be best. Charity begins at home. When you are laughing Enogie ghe Enogie mwẹ owa, wẹ paste ọghe uwẹ ye social media. Wẹ ne ọ guan ni, paste ọghe uwẹ ye social media. Let's see your house. Uwẹ zuọ. Ọ gha da asọn na wẹ, a na wẹ ne iye Enogie, iye Enogie la hin owa rre. Ah, no be Enogie wey me know. Ọ ma gia ru, a ye udu wẹ. Enogie ma na ghi vbe miẹn igho na sẹ vberriọ. We will start this platform, we will donate money, a mu flat ni ye giẹgiẹ. A befitted flat. A ma wẹ ọnii vbe sẹ Enogie ru. Then u tota vbe ọdọ a kha wẹ Enogie no get house. Enogie no get house. Why Enogie no get house? Come and take. Mommy is inside. Go and meet mommy. Take, take. Go and meet mama. Boy, take. 1 second, everybody, please. Go and meet mommy inside. Okay, don't disturb, okay? I'm doing something now. Wa gie iwinna egbe uwa, wa gie iwinna egbe uwa a mu uwa. Iwinna egbe uwa, wa gie a mu uwa. Ẹrria ghe uwa, ẹ sẹtin rhie iwinna Osa ne ọ rre ima egbe rua. Ovbi ọkhan kherhe na miẹn ima ka vbe iwẹ ẹre, ọ fi unu gie ọdafẹn ne ọ rẹn ne egbe ne ọ rre Ẹdo. Yes, go and give mama to help you. Okay, take, go and give mama. You take, you go and give mama. I'm doing something, please. Oya, take. Go and give mommy to open it for you. Please give me 1 second, everybody. Wa do ghe odo tue. Wa do ghe odo tue. When I'm saying these boys, all these boys, they are talking out of frustration. Wa ya mwẹ yi. When I say all these boys are talking out of frustration, depression, wa ya mwẹ yi. Mostly all these three set of boys na ne egbe ma ọkhọ na. I ka ta vbe ẹdẹrẹ na wẹ ọkpa, iran wẹ ọ mwẹ HIV. De ẹmwẹ ne ọ paste result ye hẹ na bẹghe. Ibiẹka ne ọ la ẹvbo ebo ne iran ya la otọ rre, wẹ nonsense rre, ne ẹmwẹ ebe ne ọ ma sẹtin ya miẹn doctor. Ẹ te na mwẹ miẹn mwẹ. A story rre nẹ, wa ya danmwehọ, wa imẹ tama uwa na, wa ya kpa na, make una go watch Mommy Love. Make una leave here now. Me myself wan comot here now. They say odo tue vbe side Mommy Love. Mommy Love, iran wẹ odo tue vbe odọ, wa khian wa ya danmwehọ ne ọ sunu. Ẹ na rre vbe itẹn do, ẹ gba ne ọmwa fo, I'm not here to castigate anybody. Ẹ gba ne ọmwa fo, but no matter condition you are passing through, ẹ ye ne egbe ẹ ye ọmwa egbe, ẹ do rhunmwuda ọnii do kha gha gbọn fo nẹ ne u do gha ru anyhow. Ẹ help wẹ. Ẹmwẹ na, ẹ tama oghian ọba ni, oghian ọba ni ne ọ i rre Germany, emwa ne ọ ma i sẹtin kpa hin owa rre ẹdẹnẹrẹ na. I na wẹ, wẹ ne ọ ye vbe ọmwa ne ọ khian wu na. Ẹ rhunmwuda life na ne u ya ru anyhow. Oghe ne ọ ma họn, but ẹdẹnẹrẹ na, odẹ ke ne ọ ghi ye. Ẹdẹnẹrẹ na, odẹ ke ne ọ ghi ye, oghian ọba ni is now a cripple. Ọ sẹtin kpa hin owa rre a. Supermarket owa, supermarket owa. Agbọn ghi ye ni, asua na sua ẹre, asua na ya sua ẹre fi erhun, ekene erhun na na nẹ, a na wẹ ne ọ de ye evba. Vbene ọ ye vbe do ru ọnọna ne ọ ma ma ne ọ rre Germany na, ne ọ vbe fi iwinna odunga na, a ka miẹn nena hia nẹ. Ẹbọ ne uwẹ a tie ne isekhi mẹ vbe ọ ru mwẹ re, ọ isekhi ọvbokhan mwẹ. A miẹn ya wẹ ẹfe nẹ ne isekhi a re zua ni, Vivian ne oghian ashawo. Ne u ke tọ ni, ọvbokhan mwẹ vbene a guan na, document eva ọ da yi vbe Europe. E document eva ọ da yi vbene imẹ de eva yi. Imọto ima rre my compound. U mu owa ọvbokhan mwẹ ladian, ọvbokhan mwẹ mwẹ owa, ọ ma i clear mwẹ owa, ọ ma rhie ẹvbo ebo do zua. Ivbi iye eva ọ viọ la ẹvbo ebo, ọ viọ arrọọ na viọ ebe ye iran obọ. De ne uwẹ ru, wẹ ne ọ tọ gha agbọn hia. Ahọn vbene u mu owa ọvbokhan mwẹ ladian, u mu owa ba vbe wẹ, ghe ọ wuẹ o, ọ clear. A di mẹ, mẹ gie ban wẹ ya ghe eke ne I na mwẹ shop, eke ne I na mwẹ shop, evba ni erha mwẹ bọ owa ye use, use. Ma ni rẹn ne egbe ma lẹ, because we are very clean. Ọ si ẹre, vbene ima ghi ta nẹ, emwa do ye jealousness do ya tie wẹ, irẹn wa họn ẹn, irẹn wa họn ẹn, azẹn nọ, oyi nọ, erepa nọ. De te I gha rre Ẹdo, I ma rhie egbe ladian, u rẹn mwẹ. Vbene I wa pop, vbene I ye na, erriọ I ye vbe owa. In fact, owa ke popular la ẹvbo ebo. I repeat, I was the CEO of Choice Barbers at Use Market Junction. At Use Market Junction. A rent generator ne musician mẹ ọ yan. A vbe snooker board mẹ ọ yan. A rent video cassette mẹ ọ yan. A gbe eto mẹ ọ yan. Vbene I park moto ye company vbe ẹvbo ebo na, I park moto ye company mwẹ 27 years ago, odaro store mwẹ. Ọ si ẹre wẹ gha, ọ si mẹ nọ rẹn mẹ vbe owa, area boy. U na he tie ni live video rhọkpa, u na wẹ ne u to ghe yọ vbe egbe ne u da tu jealous Ajebọ. Ẹvbo ebo na, uwẹ khian must ghi iyeke, and obọ mwẹ a kukhun.